Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89. Já, hefðu, það var kosið í Indlandi daginn og til þess að fræðast hvað það merkir hingað kominn Guðjón Bjarnason sem þú bjóst tíma í Indlandi. Þú varst bara í Indlandi daginn, eða ekki? Jú, ég bjó þarna nú áratug fyrir COVID-faraldurinn og fór þarna aftur daginn, var með sýningu þarna í Borgarleikhússafninu í tengslu við loftslagsmál. Og það var gaman að sjá það breytingar sem hafa orðið á indversku þjóðfélagi frá því ég var þarna síðast upp úr 2020. Þannig það breytir svona rætt og þú sér munna á 4 árum. Þú sér Indland breytast til framan augun að þér. Það er það sem hefur gerst. Herðu, þetta óendanlega flókið land. Óendanlega flókið og fjölbreytt og þetta mikið gleðiefni að séu kosningar í þjóðfélagi sem telur 1400 milljónir manna og þetta skulle allt fara fram með þokkalega góðum hætti. En Indland mjög fjölbreytt að gerð og þarna 70% hindúar, 20% múslimar og svo 2% síka og svo búddistar og janastar og alls konar ættbálkasamfélög það eftir. Og þessu svona nokkuð vítt og breytt Indland þessum samfélagsgerðum. Þannig að sá sem ríkir þarna þarf að eiga við marga hópa. Nú þarna líka tvenns konar ríkja samfélag, það allríkið sjálft sem var núna verið að kjósa og svo það sérríkin sem einhvern veginn svona mitt á milli Ameríku og Evrópu að gerð. Það var hvert ríki hefur sinn forsætisráðherra og mjög oft þingmenn sem cirka 60 talsins í hverju ríki og það 28 ríki. Þetta svipað í Bandaríkjunum, fylkisstjóri og fylkisþing. Já, en þetta svona forsætisráðherra með sín eigin þing og allríkisstjórinn, sem sagt Prime Minister og allríkisstjórnin þar yfir. Þannig að þær kosningar var verið að halda núna. Og maður má ég spyrja, varandi völdin á milli, fylkin, þau nokkuð sjálfstæð? Fylkin mjög sjálfstæð. Geta verið með eigin heilbrigðiskerfi, eigin heilbrigðisstefnu, skólakerfi? Það nánast með allt á sinni, nánast allt á sinni könnu, en fá veglega ríkistyrki frá allríkisstjórninni og sérstaklega hvað varðar svona þróunarstyrki, landbúnaðarstyrki, styrki til menningar og þvílegt og vegagerðar, helst að infrastruktúrun og þjóðvegina og stíflurnar og þar alvegandi. En annað í höndum heima ríkisstjórnana og þetta tryggir þar unni það að allríkisstjórnin, hún hefur heilmikið að segja hvað gerist í ríkjónum. Þar sem ríki fyrir, sem undir stjórn núverandi valdhafa, þeir kannski vegna best. Því fá mesta fjármagnið. Því það verið að byggja áframhaldandi atkvæða fjöld. En sá flokkur sem hefur verið við stjórn síðan 2014 með Módi í forsæti, hann var að vinna núna í 3. sinn og árið 2014 þá vann hann mjög auðveldlega og mikinn sigur og það kosningar 5 ára fresti og 2015 og þá vann hann jafnframt glæsilegan sigur en heldur minni. En núna vann hann minni sigur og það sem gerðist núna þá að kongress og bandalag þeirra að þeir sóttu mjög á. Þannig að nú komið svona heilbrigðara jafnvægi í indversk stjórnmál heldur en var kannski fyrr. Og þetta mjög svona gleðilegt að það lýðræðisþróun skuli vera að fara í þessa átt. Af því ég held að sé ekki heilbrigt fyrir neitt ríki þar sem að einn flokkur hefur meirihluta lýðræði. Já, það leit út að Módi væri að verða að fara svona svipabraut og Erdogan í Tyrklandi eitthvað að hægt og bítandi myndi svona einn maður og einn flokkur drottna yfir öllu kerfinu. Fækka allri andstöðu í fjölmiðlunum, í háskólunum og víðar. Við séum þess að þróum víða. Þetta hefur verið rætt og þetta í ættu þann populisma og hægri öfgahyggja sem hefur sést víða. En það má ekki endilega segja að Módi sé populisti af því að hans flokkur, BJP, Bharatiya Janata flokkurinn, hann byggir á RSS,
sem flokkur sem var stofnaður bara í byrjun aldarinnar, sem eru svona ungmennasamtök sem síðan leiddu til BTB stjórnarflokksins. Þannig þetta byggir á einhverjum grunni. En það sem sagt, nú bara spurningin hver verður áframhaldið þegar það móti þarf að sækja í málamiðlanir til annarra flokka með sínu bandalagi, hvernig stjórninni verður þá haldið. En af flokkum sem eru til í það að styðjan til áframhaldandi stjórnar? Sko þetta þannig, á þeir gengið eftir kosninga, þá menn búin að skipa sér í tvær heildir. Þetta ekki ósvipað í Bandaríkjunum, sem milli republikana og demokrata, og svo væri svona einstaka hlutleysir flokkar. Svipað var kannski í Skandinavíu, rauða og bláa blokkin. Það gengið til kosninga í blokkum. Og í þessi blokk sem BJB og mótið tilheyrir, það svokallað NDA, sem ég þýtt sem þjóðlega lýðræðisbandalagið. Og svo hitt sem á móti sem kallað India og skammstiða þannig, sem myndi kallast frekar indverska þjóðar- og fjölþróunarbandalagið. Síðan svona minni brot, eins og sé Delhi, það AAP, Keravil Anandan, sem hefur verið þar forsætisráðherra, sem kannski stærsti þriðji flokkurinn utan þessa bandalags. Og sem sagt, Kongress hefur svo mikið á, BTB heldur sínum meirhluta víðast hvar, en tapaði nokkru fylgjum og öðrum vann í öðrum. Og það alveg ljóst að þessi skipting kannski komin til að vera að BTB og þjóðlega lýðræðisbandalagið, það heldur sinni styrk svona í norðurhluta landsins og vestari, móti kemur nú frá Gujarat sem í norðvestur hlutunum, og kongressflokkurinn frekar við völd í eystri hluta landsins, frá Bengalflóa og þar niður, og síðan Tamil Nadu og Kerala. Þar hefur BJP ekki náð neinum árangri. Í Kerala svo, þú kannski veist, sósíaliststjórn hefur verið frá 1947 sem hefur vegnað mjög vel. Það hæsta besta heilbrigðisþjónusta Indlands og mesta lestrarlæsi. Og Suður-Indar eru bara öðruvísi gerðir og þeir vilja ekki þennan stranga vilja sem fylgir fólkinu úr norðri. Þetta eru harlínu menn. Og þetta kannski rætur langt aftur í söguna, þar sem annars vegar eru kannski svona einhver fyrsta dæmi og hins vegar einhver svona meiri almenningsstjórn. Já, það má segja það, sko, það allt miklu mýkra í norðrinu og hlutum stýrt öðruvísi og fólk blíðara þar. Og það bæði svona veðurfarið og fæðuöryggi sem þar, en fyrir norðan þetta eyðimerkur og stærri landsvæði og kuldi. Og það hefur mikið að segja hvernig það mótar fólk. Svona í eðli sínu eftir þessum landslutum. Nú, móti sem var áður ríkisstjóri í Gujarat og lenti þá í þessum mikla alþjóðlega máli þegar þessi morð og múslimum voru þar árið 2003, þegar 2000 múslima voru drepnir og 68 hundar í kjölfari slyss sem í lest og sem var brunavaldi, og þar hófstandi vald og var ríkisstjóri þenn tíma og hefur verið mjög umdeldur allt frá því síðan að það varð. Hann var eiginlega svona persóna non grata í alþjóðlega heimi, en það breyttist allt þegar hann var forseti, þessast forsætisráðherra 2014. En hann var ljóst að hann mjög metnaðarfullur og hann var mjög metnaðarfullur strax og vildi strax sýna í hvað honum byggi og hvaða framtíð hann sæi fyrir Indland. Byggði þessa ógnastóra styttu af Patel, sem ein hæsta stytt í heimi, frelsisstyttan í New York, til að sýna mátt og dýrð ríkisins, og Patel var nota bene ekki hliðhollur Gandhi. Hann var andspænisvonum, kallað járkallinn af því hann sameinaði svo sem þjóðirnar, en mikilvægur leiðtogi. Og síðan sem sagt má segja að móti mjög styrtur atvinnulífinu strax í byrjun. Og hann var ljóst að hann myndi vinna mikið með atvinnulífinu, með að gera samninga
við stóru fyrirtæki bættan infrastruktúr fyrir Indland og það hefur hann svo sannarlega gert og það alveg bara merkilegt að segja frá því, nú ég sér nýkomin hérna, að það hreinlega verið að byggja nýja þjóðvegi, brýr, göng, lestar, metró, nánast hvar sem að farið og almennt eru Indverjar ánægðir með þetta að sé eitthvað að gerast í ríkinu þeirra og þetta dálítið vandasamt atriði og annars vegar var þarna á kongress á sínum tíma búin að segja sínum leiðtoga frá Manmohan Singh sem var nú virtur hagfræði prófessor sem leiddi kongressflokkin og við tók Rahul Gandhi, sonur Rajiv Gandhi sem fórst í flugslysi og hann var bara engin bógur gagnvart Modi á þessum tíma og þetta var þvílík yfirbóðarkosning sem Modi vann. Þannig að hann fór og fyllt svingin í landspólitíkina og byrjaði að byggja sín verk með aðstoð stærstu atvinnufyrirtækjanna og það komið vel á veg en á meðan þurfti annað að sitja á hakanum með að vera að fara í þessar framkvæmdir og það að segja mál sem að snúa að menntun og heilsu og almenni velferð og fleiri kerfi, eins og bændakerfið. Nú, hann fekk aftur vilyrði og með hreinum meirihluta aftur 2015, yfir haldið þessu áfram. 2019. Og og það var nú sagt strax í upphafi, ef að Modi myndi ekki takast á að ráða almennilega við hagstjórnina í þessu stærsta ríki sem varð árið 2023 þegar þau fóru fram í Kínverjum. Þá myndi hann gera tvennt, hann myndi leggjast harðar gegn múslimum og hann myndi auk þess byggja hof fyrir guðin Ram sem hafa fæðst fyrir réttum 100.000 árum síðan þeirra trú í borginni Ajodan. Og þetta gerðan bæði og það voru honum til mikils hróss að mati Indúa þegar hann opnaði þetta hof sem kostaði bara á við meðalstóran alþjóðlegan flugvöll og núna 22. og 23. janúar þessu ári. Þannig að það sannarlega hjálpaði honum í kosningunum. Og kaldan eins og það svo að hann fekk ekki fullt kjörfylgi í því ríki þar sem hofið var byggt. En það margs Modi og ég ræddi við marga þarna úti. Ég þekki fólk hefur verið meðlumur í indverska verslunarráðinu þannig ég þekki atvinnurekendur og efnað fólk og fólk í menningarlífinu. Og fólk ánægt með hvernig hann ýtir hlutum áfram og það verður svona dálítið steikt og það ræðir mannréttindabrot eða fjölmiðlafólk og því líkt og rauninni almenna skort í landinu. En fólk vill gefa honum tækifæri en hins vegar kongressflokkurinn orðinn mjög þreyttur á hans valdastörfum og treystur honum lítt. Þannig þessi úrslit eru ákveðin hátt svona varnarsigur fyrir kongress sem aftur komin á spjaldið. Sem að leit út eins og að Indverjar væru bara hægt og bítandi að hafna þessum gamla valdaflokki sem réð mikið á eftirstríðsárunum. Já. En það hvar sem þú ferð og þá ræður kongress að nú þekki ég stjórnar far begge þessara flokka að þá alltaf bara talað hann sem ættarveldi og hann ættarveldi. Þannig stýri Sonja Gandhi þessum flokki sem nú bara ítölsk bóndadóttir frá Ítalíu sem giftist Rajiv Sethi, svo stórmerkileg saga kringum hana. Og það svona margt til í því og þó að kongress væri og mjög flottur flokkur séð utanfrá, þetta fjölmenningarflokkur per excellence og gerði mikið til að styrkja minnihlutahópa og muslima og þýlit og var fjölmenningar virkilega sinnt í fjölmenningur í anda Gandhi
en það búið að festast ofiðan að þetta sé sem sagt dínastí, algjört konungdæmi í ríkjunni sem að þurfi að flosna upp. Raúl, þeirra forsætisefni, hann var mjög ungur þegar hann fór strax í kosningar þarna 2014, hann var bara eins og kettlingur á móti ljóninu móti og þá var hann bara 43 ára og nýkominn frá London og var ekkert alltaf vel staðsettur í indverskri pólitík, en hann nú sótt á verið og núna hann 53 ára og Módi 73 ára og það bara spurningin núna, hvað verður næst? Mun Módi sækja kjör í fjórðaskipti eða mun hann leggja árar í bát? En ef þú ættir að segja mér, svona, hvers konar flokkar þetta? Hvað kongress það eins og ef að samfylkingin hefði verið völd hér í 40 ár og náða að spillast rækilega, hvað flokkur Módi? Það eins og miðflokkurinn á styrum eða hvað? Hægt einhvern veginn að byrja þetta saman eða indverskt samfélag bara svo öðruvísi og flókið að það ekki hægt að máta svona vestrænar stjórnmálahugmyndir á þessa flokka? Þetta alltaf mjög miklu litríkara og fjölbreyttara og svona sögulegara og hvernig trúarbrögðin tengjast inn í og hvernig ólíkir landslutar tengjast inn í. En það voða líkt með Íslandi og Indlandi að þetta bæði nýlendi þjóðir og við fáum okkar sjálfstæði 44 og þeir 47 og framan að þá þróast að þessi ríki mjög svipað. Þannig að verða strax í upphafi til svona tveir stórir flokkar sem og helmingaskipta reglur verða til. Ákveðna ættir sópa til sinna alveg geysilegu fé að fyrrum auði Breta og þar við sittur en við verðum að segja kongress að þetta umbóta sinnaður fjölmenningaflokkur að nafninu til og gerði mjög merkilega hluti í menningamálum og Indland var mjög opið og skemmtilegt og svo sem enn skemmtilegt en það var svona dýrðastaður fyrir útlendinga að vera því að umburlindið var slíkt og undir þeirra þá blómstraði mjög margt og mörg prógram svona urðu til velvildar fyrir sérstaklega minnihlutahópa. Þannig að þetta myndi flokkast undir félagshyggju sósíaldemókrata flokk á Íslandi. Nú, hitt hægri þjóðernisflokkur og því þeir næst kannski miðflokknum hér á landi og leggur upp á því að hindúata, að Indland sé fyrst og fremst ríki fyrir hindúa sem aðrir þurfa þá að sætta sig bara við að búa innanum en þeir verður bara að gera sig grein fyrir stöðu sinni en þeir muni einhvern síðan njóta sömu velvildar þegar fram í sækir og aðrir íbúar og þá kannski ber að hafa í huga að kongress kannski veitti þessum hópum styrki umfram aðra þannig að þeir vilja kannski frekja og séu svona jafningagrundvelli en einhver síður í kosningabarátinu hún hefur verið hörð og hatrömm og talsvert hatursorðræðu að svona erlendar stofnanir hafa sagt og hlutur múslima hefur ekki verið allt og góður og þetta var talsverð niðurlæging fyrir þig þegar að þetta hofið þeirra sem var byggt 1680 í borginni Æjárdan var rifið niður, þeir fengu neitt aðra lóð og þetta risahóf byggt í staðinn og það var gert með alveg ægilegum tilburðum og Módi afskaplega sérstakur maður og hann hefur kannski svipaða persónuári eins og Katríns Jakobsdóttir hér á landi af því að hann dýrkar og dáður langt umfram sitt flokkafylgi. Þetta mjög einarð maður sem og makkíavelliskur í hugsun. Hann sagði vera sívinnandi og þeir tala mikið vinnu sem hans og það haft rétt þegar hann var forsætisráðherra að þá fór hann alla trissur sem að engin indverskur þjóðingi hafði gert og vingaðist við allar sínar þjóðir og bauð 2 Bandaríkjaforsundum til sín og alltaf á ferðinni og hann svona hálfgerður munkur, hann sagði þessi skili frá fjölskyldu sinni til að sinna móðurjörðinni, nánast sem sin eigin konu. Giftist Indlandi, má segja
og hérna stundar jóga og er alltaf í hérna ástunda sjálf þessi jóga og vinnur svo 24 tíma á sólarhring. Þetta kunna Indverjar að meta við hann. Þannig að þetta má segja sér svona svipað eins og með íslenskum stjórnmálum. Og vissulega þarna var spilling vinstri flokkana á þessum tíma þeim að falli, kongress gætti ekki að sér. Og það sérstaklega kringum má segja það voru hérna stóri skandalar sem að sneru þotukaup og allt kringum flugiðnaðinn og því líkt. Og svo alltaf landbúnaður svo stórt mál á Indlandi. 15% Indjar eru bændur og þar eru búið að vera stöðugar mótmæli í langan tíma og sérstaklega í tíð Módís. Og það út af því að fjármagni fer í infrastruktúrin og það minna til velferðarkerfana. Bændur eru algjörlega sveltir og ég vilti svo til að ég vingaðist til helsta baráttumann bænda, alþingismann sem heitir V.M. Singh og hefur stýrt þeirra mótmælum. Og þar var allir komið á svona lögum, svipum með hér, með afurðalögin, að bændur fá ekki að semja lengur á frjálsum markaði sölu á sínum afurðum, grænmeti og því líkt, heldur fá bara beint fast verð frá heildsölum sem eru þá með ríkið á bakvið sig. Þannig og þetta hefur rýrt mjög hagbænda og þarna eru miklar svona óverðir verið og þetta eitthvað sem á móti þarf að takast á við og núna í auknum mæli því að hann komin í samsteypustjórn. Af því það sagt indverska pólitík, hún sé öll lokal. Þetta bara ein stór hrepspólitík. Þetta meira að minna einminniskjördæmi og þeir koma allstaði frá og þegar þú ferði inn í svona samsteypubandalag þá þarft að gefa ansi margt í héra til að halda bandalagunum saman. En það sem hefur kannski gerst með Módi, hann kemur inn þarna með rosalegum samfæringarkrafti og það dálítið merkilegt þegar ég fór að spyrjast fyrir hann svona strax þarna árið 2014 að menn höfðu svo mikla trú á honum og þeir höfðu svona mikla trú á honum að þeir vildu hafa trú á honum og ég var eins og spurður bara hérna þegar ég var niður í Pondicherry og var svona kannski efast hans ágæti á þeim tíma akkur viljið þið fá svona mikinn harðvinnumann til að stýra þessari þjóð, þeir sem eru svona mjúkir og blíðir. Hann sagði, ef ekki hann, hvað þá? Og það var bara málið. Það var ekkert móta í þeim tíma því að kongress var svo leiðtogalaus. Það var enginn til að taka við þjóðinni með styrkri hendi. Og Þannig þú ert að segja það að kongress sé að ná svolítið svona áttum og að þegar verður kosið næst 2029 að þá megi ef að kongress klúrar ekki sínum málum að þá megi reikna með því að þau nái völdum í þessu lýðræðisríki. Það nefnilega það sem fallegt við þessar kosningar að þarna eigi allir von til þess að þarna verði meira jafnvægi í þessum búskap hjá þeim. En Módi og félagar, akkur misreinuður kosningarna svona? Þeir lögðu af stað með því að ætla að vinna stórkostlegan sigur, hvort þeir ætla ekki að vinna 400 þingsæti, ég veit ekki hvort það var raunhæft, en þeir fóru langt undir 300. Akkur misreinuður sig svona mikið? Því það ekki gott í pólitík að búa til viðmið áður fyrir kosningarna sem þú getur ekki náð, þannig að þú alltaf skilgreindur sem tapar í kosningarna, því að þú stóðst ekki þetta eigið markmið. Það í eðli þeirra. Já, þeir eru bara hleparðar og get ekki falið þessa bletti. En þetta svo andlegt og þetta svo mikil áráður sem fylgir BJP-flokknum að berja Indverjum almennt von í brjóst. Af því að þeir búa við að þeim finnst talsverða svona niðurlægingu út af fátækt í Eirlandi og þá sérstaklega líka að þeim finnst allur samanburðum óþægilega við sína nágrannaþjóð Kínverja sem þeim stendur mikil ógn af. Þar eru svona þjóðarframleiðslan, hún það sem ég segja 6 sinnum meira á mann, aðrir segja 10 sinnum meira á mann fyrir þetta hvernig þú tala við og
tölur tala að þeir framleiða svona 6 sinnum meira á hverja manneskju. Indland í eðlisinu afskaplega óskipulægt og það það sem svo fallegt við þetta ríki. Það til með þannig í suðurinu, það sem að ég svona kannski dvaldi mest, þá ég inni meira í Delhi og upp í Himalaya-fjöllunum, að það til með ómulegt að reka verksmiðjur. Og það því fólki svo trúað að það setur sem sagt fjölskylduna í forgang og svo koma trúabrögð og svo kemur eitthvað annað og vinnan einhvers staðar í 10. seti. Þannig að menn bara mæta að vinna þegar þeim sýnist. Þeir hafa ekki þennan aga á hlutunum sem allmest kynverjar hafa. En sko Indverjar þurfa að tileinka sér þennan aga til að geta starfa sem alþjóðaríki og laða þessar erlendar fjárfestingar og það hefur tekist best í norðurnu og sérstaklega í ríki móti það sem hafa ríkisstjóri áður í Gujarat. Þannig að margir eru sem að tengjast atvinnurekstri og svona finnst gaman og gott að sjá landið sitt þróast fram með einhverjum hætti svona með styrkari hætti og því er spáð að það gerist að menn að spá því að innan einhvers tíma þá muni indverska hagkerfið vaksa og verða meira í verðmætum eða við verðlag heldur en í Bandaríkjunum til dæmis. Já, sko einhvers staðar, ekki kannski í náinni framtíð en svona einhvers staðar. Móti þá verður Indland orðið stórveldi. Sko Móti hefur tekist að samfara þjóðsina og hans fylgismenn að þeir séu komnir þangað. Sko hann farin að tala mjög frjálslega Indland sem að þriðja stórveldið í heiminum og hann sé á leiðinni þangað. Þó að sé ef að slíkt yrði sem nú frekar sennilegt að það yrði ekki fyrir 2050 eitthvað slíkt. En í huganum hann komið þangað. Og Indverjar eru og BJP-blokkurinn að endurskrifa sína sögu mjög mikið og það svona mjög varhugavert að það verið að strika út úr sögubækum ákveðna sem þætti sem snúa að fornöld Indverja og samtíma. Til dæmis það að Indverjar hafi verið stórþjóð miklu fyrr heldur en áður var talið. Það til dæmis rætt það og hérna komið mjög óvart að heyra til dæmis indverskan prófessor sem var doktor í hagvísindafræði það var að segja að Indverjar þeir hefðu nú einu sem hefðu haft tök á að stýra Afganistan en það átti við að saga Indverja næði fram fyrir sögu Aryana sem voru þar á þeim slóðum og komið þar austan af og ríðu svo inn í Indland og Indverjar var þeir fyrstu til að ríða hestum. Þannig að þeir eru búin að auka og stækka sína sögu svona sem á mikilvægan hátt í veraldarsögunni, í mannkynssögunni og síðan hefur maður jafnir heyrt að til að mynda að stéttskiptingin sem nú rótgróin hann og allir svo sem vita af og fer aftur í vetaskrifturnar sem eru 2000 ára gamlar að þetta raunni væri allt komið frá Bretum þetta væri bara arfleið nýlendu tímas en það sem hins vegar sérstakt að hann vekur mönnum þessa miklu von og fólk flykkist að kjósa hann og ungi menn vilja vera businessmenn og eignast eitthvað og komast inn í borgirnar 70% fólk býr ennþá í þorpunum þar sem litla menntun og pening að fá og borgirnar eru þvílíkt að stækka og þær stækka nokkuð vel og það eru þarna góð prókunum fyrir svo kallar smart cities og þeir gera þetta allt frekar svona vísindilega en það sem hefur gerst akkurat núna það að nú hann bara lofa þessi 10 ár og hann bara mála fyrir þá drauminn og draumurinn það bara rætast en efnahagurinn hefur ekkert svo mikið breyst þó að það hafi verið þarna alveg geysilegur hagvöxtur allt upp í 11% 2023 og 7,6% þessi ári að það var verðbólga mjög mikið og atvinnulífið alveg geimverlegt og ungt fólk veit ekkert hvað á að gera við sig það orðið efinsku aftur í dag og ég held að þetta skýri bætta stöðu kongress að þeir eru að sjá að þessi sín sem að þeim var gefin og bleið sem antibrjóst að hún ekki alveg rétt handa við hornið og fólk óþolum eftir
betri lífskjörum. Og getur orðið löng leið ef það eru 70% menn að búa í sveitunum að við séð gríðarlegar samfélagsbyltingar sem hafa verið í Kína þar sem að sko fólkið úr sveitunum hefur flykkst í borginnar. Þar hefur þeim tekist að byggja borginnar og vesturlandabúar eru oft að hýja þá að vera að byggja svona mikið en þar í kringum kínverska borgir eru ekki sko krægi af fátækrahverfum úr bárujafni og hreisum eins og reyndar í Indlandi og víða í Afríku og Suður-Ameríku og aðra líka. Þannig að þessar samfélagsbreytingar að breyta bandasamfélagi yfir í iðnaðarsamfélagi og viðskiptasamfélagi náttúrulega gríðarlega miklar. Og kannski erfitt að sjá að alríkisstjórnin í Indlandi hafi raunverulega þau tæki og burði til þess að stýra þeirri breytingu hafa alltaf ekki sömu tök á samfélaginu og kommunistaflokkurinn í Kína. Nei, þeir hafa alls ekki þessi sömu þjóðfélagslegu tök á fólki. Af því að fólk bara miklu frjálsara þar í hugsun og trúarbrögðin þau spila svo stóran hluta að þú sveigir ekkert endilega inntöður til að gera það sem að þú vilt eða yfirvaldi vil og þráttur alltaf eruð með sinn dómskerfi og hæstarétt og allt og þetta virkar allt eftir sínu leiðum þó að sem fari stundum krísuvíkuleiðir og einhver spilling í dómskerfinu einhver síður þetta allt saman til og en þeir eru sko að leggja geysilega áherslu á svona tækni og stafræna væðingu kerfisins og móti til mér hefur tekist það að gegnum svokallega monetization sem að lagði hérna í 2019 að ég held þar sem að það skipti allir mynt í landinu þá náði hann að láta alla íbúa meira minna búa til reikninga í landinu til að taka móti nýju fé hann náði að skrásetja alla og hann náði að setja söluskatt á alla þannig hann stækkaði mjög skattstofn bústofn ríkisins þannig að það eru auknir peningar að koma inn í kassan gegnum fleiri og þannig það aldrei að vita hvað hérna interim text og þeir þurfa að afla mikið af því út af kynverum og slíkt að hérna og ógninni frá Pakistan sem mjög raunveruleg fyrir þá það samkomulag milli Pakistan og Kína að taka yfir Kasmír ég var þar núna fyrir 2 vikum á þessum slóðum og þannig eru hermenn út allt og eru svona allt stöðugt undirlandi átök en þeir þurfa að eyða alltaf 3,5% af sinni þjóðarframleiðslu til hernaði til að mynda og það ekkert smá í ríki þar sem 200 milljónir manns með minna en $2 á dag í laun það hefur svo gjarnan geta eitt þessu peningum í eitthvað allt annað og þannig kemur annað inn og það það sko Módi, hann mjög umhugað að hann verði einn af þessum stóru þjóðarleiðtogum og ég segi, hefur lagt sig í líma við að kynnast öðrum leiðtogum og núna í fyrra þá voru þeir með stóra ráðstefnu í sínu ranni GK20 og hann hefur barist mikið fyrir loftslagsmálum og það galdri líka hversu mikið Indlandir var miklu hreinna heldur en áður var. Eitt af hans fyrstu slókunum í upphæðu var toilets, not temples. Að byggja frekar salerni heldur en fleiri hof og það hefur verið gerð gangskur í því að hreinsa Indland og umferðið mjög skánað með nýjum mannvirkjunum og Indlandi allt orðið hreinna. En vandamálið aftur þetta, hann hefur þessa sýn að vera leiðtogi á heimsvísu og talar mikið að Indland þurfa að leggja sitt til loftslagsbreytinga til að mynda sem málan í dag. En tala jafnframt það geti ekki gerst fyrir 2070 sem hvað 20 árum seint og þegar Obama og Trump komið þá bilaði mjög til þeirra að vestrænu ríkin myndu greiða peninga til Indlands til að bæta upp þann tíma sem hinni greiddu þegar nýlendistefnan var hér. Þetta sjónarmið sem víða og nokkuð til í því. En hvað Indverja snertir að þegar hann að tala þessar svo sem þeim finnst háflegu hugmyndir að bæta loftslag í heiminum og Indverja þurfa að taka þátt í alþjóðlegu samstarfi og því að þá þeir bara í vandræðum með hita heima hjá sér, flóð og þurrka sem að þúsundir og hundruðs manna að deyja úr á sama tíma. Þannig að þeir tengja ekki við þessar hálætari og stærri hugsanir hans vegna þeirra vandamála sem þeir hafa sjálfur bara í einu ranni út á sömu málum. Guðjón,
Takk fyrir að koma hingað og ræða Indland. Mín ánægja. Og þetta verður lokin hjá okkur í kvöld við Rauðaborðið. Þakka Guðjóni og gestur sem hafa hingað komið. Ég þakka Birni Þorlákskjalla fyrir hjálpina, hann var með nokkur viðtöl hér og þökkum líka Laufey og Pétri fyrir að taka upp og senda út og ykkur sérstaklega fyrir að hlusta og breyta þessum samtölum okkar í fjölmiðlun. Þið getið hjálpa okkur við að byggja upp dreifikerfið með því að segja vinum og vandamönnum frá efni sem ykkur líkar hér. Þið bent á að við erum á Facebook og YouTube og við erum í öllum hlaðvarpssveitum, við erum í útvarpinu 89,1 á höfuðborgarsvæðinu. Það má líka sækja þær útvarpssendingar á spilarin.is á netinu og Spilarinn líka app sem að hlaða niður í síma og hlusta á samstöðun og allar íslenskar útvarpsstöðvar hvað sem í heiminum, það sem net. Og svo erum við komin í sjónvarpið til þeirra sem svo heppin að skipta við símann. Þar eru númer 5 á fjarstýringunni, kannski munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptavinum upp á efni frá samstöðunni, 24 tíma sólarhring, 7 daga vikunar, allan ársins hring, samfélagsumræðu, þetta Rauðaborð og í öðrum þáttum samstöðunnar. Þið sem að vilja taka þátt í að byggja samstöðuna, geti gert áskrifundur, það kostar 2.500 krónur, þið farið þá inn á samstöðun.is, það knappur sem ástendur áskrift, þar getið þið skráð ykkur fyrir áskriftinni, þið getið borgað meira þið viljið og þeir sem að kjósið getið látið áskriftina renna sem félagsgjöld inn í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna, allt sem við sjáið hér og heyrið er í boði áskrifenda og það eru þeir sem hafa byggt upp samstöðuna. Ef að þú telur að það sé gildi í því að hafa samstöðuna í íslensku samfélagi, þá ættir að veltaði fyrir þér að slást í hópinn. En þetta er búið í bili, næst verður Rauðaborðið hér klukkan 4 í eftirmiddaginn á morgun, þá er vikuskammtur, þá förum við yfir fréttir vikunar og stöðuna í samfélaginu. En þangað til, þá segi ég bara góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.